Di'ak, tuir ha'u-nia hanoin, ha'u-nia sentimentu, ha'u kontente tebes tanba preparasaun ba festa Natál ne'e, ha'u sente duni tanba ha'u halo preparasaun. Ha'u servisu duni igreja, ha'u halo ha'u-nia asaun, atividade preparasaun ne'e másimu tebes. Preparasaun ba koru, preparasaun atu halo dekorasaun, hamutuk ho madre sira, limpeza, hamutuk ho grupu kategoria sira ne'ebé mak iha ne'e. Durante loron rua nia laran, ami servisu hamutuk tanba ne'e, sente katak dehan preparasaun ne'ebé maka atu simu duni Na'i Jesus Kristu ne'ebé moris ohin kalan. Tan ne'e, ha'u-nia mensajen ba belun sira hotu-hotu, ohin kalan ne'e haksolok tebes, hamutuk ho ita-nia família, maun-alin sira hotu-hotu, tanba atu Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.